Buku ND nomor 140. Gir-gir Mahamu. Gir-gir Mahamu manogu sude nahum na begu manju adope dihatani Yesus nasangap toto sakap dapat tulus di portibio dan jadi hamu mabiar ale sai pakai burju gonggong musude nang si bolis mamol gat hamu sai tatap ma Yesus pargogo tutu radoti burju atana sude sai monang hamu bainon namu se ibana do raja natong monangi orope alona sumurut doi asima